It's Three Kings. Three Kings? Aguray kayo. Apiso nga nga Three Kings. Since today is so ti acknowledge ti lubong in remembrance ti panakayanak ni Christ Jesus at akano ti talo nga ari na nagbisita iti panakayanak ni Christ Jesus di kulungan. Dagiti di banag nga masapol nga mayornos. It's quite kunato nga basit, right? Nga when it comes to interpreting the scripture, masapol isublito yung integridad nga gusto mo't kumati presentasyon, gusto mo't kumati surusurutan tayo. Dati di may isang okasyon where makita tayo mo't ti panagsamitari ti lubong patsenda kan ikan na ti banor ti panakayanak ni Christ Jesus. Namadadagi little areas nga kuna tayo nga basit man, kuna tayo man siguro nga big deal, namti sangwanan ni Apo Diyos. This is a big matter because when it comes ti panag-interpret ti scripture, han nga mabaling nga sinsinan. Han nga mabaling nga, di bali basit lang matetang error, so okay lang di. In manay, di panangkakan ni iba, tiniadan, di prutas nga di nga matinag ti tao ti impyerno. And when it comes iti detail, iti truth, iti sao ti Apo, awan man ti tao nga perfecto, but we must do the best that we can to go back to the scripture and explain the scripture according the purpose kan intention nga talaga, kan di truth, kan detail talaga nga naisulatan na ngayon iti Santo Espiritu. Scrutinize tayo man dito yung okasyon. I tried to record it tatay ng dimano na iti 40 minutes at idunay. So kung nakatawa na, baka kadihan yung abuyan, sayang lang ang yakatay ko. So I'm going to, pinaka the best siguro nga ikastak dito kat maalat tayo iti point ito alaan tayo iti question and answer. Pastor, that is the first question. Apa anya ba talaga? Kings ba nga talaga dagi ay? Aari ba talaga dagi ay? Or anya di ay? Kasat mo di ay wise men nga di ay? Umuna, the Bible calls these people wise men. There's no record nga makita nga these people are called kings. I could not see an evidence nga kings iti nagbisita ni Christ Jesus. So di jay ti maysa nga myth busted nga haan nga usto nga naisuro dahiti ko natin nga celebration iti three kings. They are not three kings, rather wise men. The word nga nasaran na di scripture kat magi. Di po una di nga sa isuti nagapuan iti sa unga magicians. Magicians. Aguray kayo. In the Bible times, the word nga magicians kat napintas nga sa ODI. Nung kunagod nga magicians tatanga panahon, isudadagi niya mang tiktikaw kung mahututo iti matmata tayo, kung panunot tayo concerning iti trick nga mapasamak or black magic ti involved or nyaman dita. When the Bible called these people magi or magicians, these were people nga kuna tayong astrologers. In short, scientists in the land. They were also known amamuday sudas, philosophers, intellectual people. Halangan diay. They are also called doctors ti Chimpuda. And when it comes iti korte, they were people who had a high understanding na hangasin sinan dagiti nga tao. Han lang lampa dagiti nga tao. They are warriors of the land. Tanu ada ti Chimpu ti gubat. Usually mapanday ti gubatan dagitoy kat isuda iti counselors kun mangiti advice on how to go war with dagiti kalaban da. So han nga sinsinan dagito nga tattao. Haan lang ako ng mga maselan nga kasalatan ko ng mga scholars kat handa mo magtrabaho dagita. They are warriors, great warriors in every area of the land, high caliber people. So dagita di ko na tayo nga wise men. And are they three? Kung ada pa'y, tinagan na kanu, kat ni Baltasar, Melchor, ka ni Gaspar. Ni Baltasar, iso ti ari, ti Arabia. Ni Melchor, iso ti ari, ti Persia. Ni Gaspar, iso iti India. Kung ako igurot na gito
The Bible, when it comes na kitaan tayo, there is no record nga numbers dagitoy nga tataw nga napanagbisita kini Hesukristo. When you try to see the scripture, no kitaan tayo the scripture, since these people kat nagngangato kung nag-adati role ng importante jalan iti Saudi Arabia, haan nga basta-basta nga ipalubos iti ari nga basta agdalyasat nga magmagnada di disyerto nga taltalo na. The king would make sure nga dagiti nga ambassador, warriors, high caliber intellectual people nga daytoy, kat they would reach the Bethlehem nga safe. And that implies when they arrived di Bethlehem nga makita ni Jesus Christ, they were in a number of people nga nang bisita kini Kristo Jesus. So kahit nang asawan, di kinadildelikado iti disyerto, kahit mo ay palubos nga magnadagita high caliber people nga officials mo, councilors iti generals kan commanders mo, you will just let them nga magnay di disyerto, and kabutbutang iti kinabutbutang iti panagdalyasat di disyerto nga adu ti pirata, adu ti pumatay nga animal, palubos mo lang isuda. Here could you see, no, the king, and there is a great probability nga they are not just three nga nag-travel in the desert, but a group, hundreds daw with the elite warriors nga kadwa na. So diti pangkitaan tayo dagiti nga tattao. May kadwa ay sumaruno concerning concerning dati gifts dati gold, apay nga frankincense, apay nga myrrh. Labanor daytoy kapusta, daytoy ti pinaka the best nga mabaling nga i-offer da kini Kristo Jesus. In their land iti Saudi Arabia, daytoy nga talo nga gift nga dagitoy, ket may ito dagiti unag ti templo, ken may regalo dagitoy when they worship God in their temples, when they give a very valuable nga offering iti may nga bisita da dagitoy iti titanda. So nga dagitoy tinaitan. The gold nukit kita ante dagiti kot the gold ti panunot dagiti wise men nga dagitoy ket it would represent that nga daytoy nga ubi nga panabisitan ket is the greatest king of kings nga awan pulos parparehas na. When they give the gift nga frankincense, kasla nga tutot daytoy iti pine tree nga ada iti proseso da gudguden dati kayo rumor di tutut alaanda kolektaan da ada iti proseso nga kastada katagbaling nga nagpanglu di ay nga kasta perfume nga bangbanglu unay nga us-usarin da iti templo when they worship God, their gods iti Saudi, and in respect dati apan na bisitan nga kayat da nga saun kat daytoy iti Dios nga urayan mi nga mangisalakan hanlang nga ari ng Diyos itag-ayda iti kina-Diyos na dahi nga Mesaya. So makita tayo even at that moment in time there is already a recognition iti kina-Diyos na dahi nga ubing nga isuna iti Diyos nga nagbaling nga tao. May kadwa makitalo kat di ay myrrh nga usually yung saranda ito nga pangbalsamo kapusta da iti preservative additives na ito and mangipalagip nga daytoy nga ubi nga hanlang nga ari ket Dios pa isuna nga dumteng ti tiyempo matay isuna ngem dayti panakatay na nga daytoy isu iti mangited ti panakaisalakan kada tayo nga dumteng ti tiyempo agbiag manen isuna kathanan nga matay. So those are the pictures kan significance dagiti regalo dagiti wise men. Apay nga amuda di jay pastor. Sino tinang isuro kanyada? Dagiti wise men nga dagitoy kat isuda iti bunga iti ministry ni Jeremiah. Remember the Old Testament, there is a man, a prophet called the weeping prophet, and tinaganakot ni Jeremiah. Ni Jeremiah nga kuna nga awan pulos nakita na nga bunga na ti ministry, but unknowingly natay isuna adati upat nga young men nga bunga ti ministry na nga nanggungun iti empire nga nang conquer iti Israel ni Daniel, ni Meshach, Shadrach, Abednego. Isu iti bunga ti ministry na nga haan na nga amo.
They were given iti positions iti land, iti pagan kings. They were given positions, nakita dagiti, na-appreciate dagiti, naglalain dagitoy. They are scholars of the land, high caliber warriors, dagiti hangasinsinan, dagiti nga young men. Ginungunda ti puso, dagiti ari nga namamuda ni Apo Dios. And they were given authorities and offices iti land, nga naisursuro, iti pamati, dagiti Hudyo, nga nang nangagda iti mensahe may panggap ti mangisalakan. Di sinusuruan na dagito nga estudyante da Meshach, Shadrach, Abednego kan Daniel. Di sinusuruan na nga estudyante dagiti si marsaruno nga estudyante na isusuro may panggap iti pamati iti Hudyo, may panggap iti Dios. And iti nga tiyempo dagiti nga wise men isuda iti bunga dagiti sinursuruan dagiti upat nga young men nga ni Meshach, Shadrach, Abednego. Isuda ti bunga iti ministry ni Jeremiah. Anya ti maadal tayo dito nga pastor. Dito iti pangkitaan tayo nga hantayan mo. Kuna tayo man sigurong awan ti agdengdengeg ken mamatematika da tayo. Nam adagayam ti maysa dua nga hantay nga mo nga isupay gayam ti usaran ni Apo nga mangsagid iti lubong nga ti ammo tayo kat awan pulos inaramit tayo. Di ko na ni Jeremiah nga useless isuna hang kumalang nga na anak dakkel gayng makamaling nga statement tagapus kini Jeremiah di upat nga diay nga young men nga bunga ti ministry na nagungun iti dua talo nga pagari nga nagbaling nga ari nga nangituray kaniada nga pagano nga nagbalinda nga namamuda ni Apo Dios katinggana di tiyempo nabuangon dagiti wise men nga dagitoy nga naikanda pa iti lugar di tiyempo ti panakayanak ni Kristo Jesus. Makadwa, maadal tayo itinamnama iti Dios. Kuna tayo dagiti hintil kat kuna ti Hudyo di pangbuleng ti impyerno, kita nyo dagiti hintil. Out of nowhere, kuna na nga pangbuleng ti impyerno, isuda mo tinakamamu ti Dios. Isuda mo't gayam ti isuda pa iti may isang nga naikan ti pribileyo nga mangbisita kan mangsarabo ni Yesu Kristo. Sunokit kitaan tayo uray no sino ka nga kunaman siguro ti tao nga iti standard ti tao awan naman ti tao kuna ti tao man siguro awan sirsirbina ta kita nung ti sangwanan ni Kristo Jesus uray no sino tayo ti sangwanan ni ti Apo umasideg ka kiti Apo Dios ket akseptaran da kan pakawanan da katibason mo agpakpakaasya kaniyang pabsat nuhan mo pa nga inawat ni Kristo Jesus uray no anya ti biag mo artek ka sugador ka napunuan ka ti bisyo narugit nga panagningiwat kan panagpanunot kan panag-ut-utok kabsat agbalin lang adda ti kapapanam no adda ka kini Kristo Jesus kat agbalin nga adda ka lang kini Kristo Jesus babaan ti pamatin kan panangtalak mo di narami na di krus ti Kalbaryo di jay ti makita tayo dagitoy nga wise men makitalo isuro namat kada tayo no anya ti pudpud nga marka tinay salakan anya ti pudpud nga marka tinay salakan amin nga tayo bagada nga naisalakan da amamuda ni Jesus naisurat dagiti nga wise men tapno lukatan ti kapanunutan tayo kan eksaminan tayo ti bagbagi tayo babaan ni ti biag da kan inpakita da no sino ka kadi kan anya kadi kan pudpud no ka kadi ti pamatim kini Kristo anya ti makita tayo kanyada makitam di pa nagpasakop iti mensahe iti ebanghelyo idi dinengeg dati istorya may panggap ti panakaisalakan nga insursuro da Meshach, Shadrach, Abednego dagiti mamaestro handa lang nga ibaga nga fairy tale di nga istorya magaputi tribu iti Israelites dinengeg da dijay kat inkargada ti puso tinalek da dijay kat nagpasakop da kinagpaiswan ano handa nga mamati jay pag nanuda nga pumanaw ijay Saudi nagmayat ti posisyon da jay batid da jay masinit da jay ti desierto apay nga napan da jay desierto tap pinati da jay mensahe nga apay nga napan da jay Bethlehem tap pinati da nga dijay nga mangisalakan ket pudpudno di jay nga istorya kan kari ni Apo Dios nga mapasama nga tinumpal na di tiyempo da aging gana ti maysa nga tawo ket hangag pasakop ti ebanghelyo haan nga pudpudno nga naisalakan ni sila amo ka di ti ebanghelyo no kunaw nga naisalakan ka ket han mo ti ebanghelyo hanggang nga naisalakan
ti ebanghelyo kat di panakatay, panakaikali kun panag-ungar ni Kristo Jesus. Nga no patyum di jay kan agpasakop ka ti panakabalin na di jay. Nga umanay di jay nga mangpakawan kan aksiptaran na ka ti Dios kan ikaten at yungat na kanya. Ada ti biag mo agnanayon. Ada ka ni Kristo Jesus. Kas jay kan di jay ti makita tayo pudpudno ti pamati da. May kadua binirok na ti Dios. Iti may isang anak ti Diyos, biro ko na iti Apo. My sheep hear my voice and they follow me. Dito iti pangkitaan tayo. Rimor da di desierto. Rimor da di Saudi. Napanda di nagnada di desierto. Napanda di Bethlehem. Kinita da. Binirok da. Handa lang nga din. Binirok da. Nga putpud. Pag ano nga iti may isang tao nga biro ko na iti Diyos. Roma chapter 3 verse 10. No one seek after God. No, not one. Malaksid lang, no, linukatan ni Apo ti panunod mo, ijay nga chimpo nga birukan na ti Diyos. To the natural man, pag ananunay ti Diyos, awan, hana nga birukan ti Diyos, hana nga kaniti patag, iti saw ti Diyos. Namti may isang tao nga day ti Diyos kanya na. Nga pudpudno nga na isalakan. Ada ti panang ipatag din ang isalakan ti karawanan. Ada ti panang birok. Makita mo ti perseverance. Handa lang nga biniro, inanusan na di manunga bulan kan may sa kagudwang taon nga nakita na ni Kristo Jesus ay dakil na mga 1 and a half to 2 years old na manunga bulan nga nagnagnaka di sirto nga inanusan di sinit adayo ka ti pamilyan apan lang bisitaan ti pagbiit lang di mangisalakan. Could you see the perseverance that they show? Could you see nga intatakdad dati pamati da uray no amuda nga restive dati piratay di sirto kan uray ni King Hero nga amuda nga katok nga patayon na amin nga tao madina nga mamuan nga da sumublat nga agbalingari kanya na. Yet they have shown their perseverance. Ada man siguro di chimpo nga nagreklamo dati iti sinit iti init di desierto, but they did not quit. They move on. There is perseverance in the lives of God's children. And that is a mark of genuine conversion. Sumaruno, makita tayo mo't di gratitude. Hana lang nga pinapanunot di maalada kan madawat da nga bendisyon nga makaslama pandangay di baba ka pabendisyon da tapno ito da yulugan da katwarsyan da kat mabendisyonan da apan da tapno mabendisyonan iti aming nga saniko nga apan mabuyatan kan mawarsyan. Diferensya ti panunot da gitoy. Panunot ti putpudno nga nay salakan nga hanga pagdawatan iti Dios. Dayawan tayo iti Dios. Hanga dawatan, dayawan iti Dios. Anya nga iti maitad ko. Gold, frankincense, myrrh, and above all their presence. That is a mark of the man who is really saved. Nariknana iti yaman. Mariknana ti palalo nga panagyaman iti Diyos. Tapudpudno nga naisalakan naramanan na ti panakasalbar ti kararwana. Nang timaysang ko na naisalakan ng barang-barang ti biag na awan pakita. O kapsat. Saminan tayo ti pamati tayo. Kitaan tayo. Iti kapapanan da iti nga celebration manan nga dimalan kan raraminan manan ti tao tata. Simpatay ti detalye ti kinagpaiso. Nga't panakamu tayo. Karena sapay kuma. Takasla dagay wise men. What made them really wise is they have fully trusted the Lord Jesus Christ in their life. They have trusted the Messiah nga isuti mangisalakan. And that will make you wise. Nanuhan mo pala ang awatan ni Zona. Tabad ka kadwa. Tanamin ano nga dengdengan dati nga minsahay. Namingga na tata. Haano pala nga patpatsin. Tisangwanan iti Diyos. Nagmadi nga dengan. Nasakit. Suminit tila payag. Ngam tabad ka kadwa. At magbalingan na sirib. Apay nga mo sardeng mo at talok ti bagit. At pasakop ka ti Ebanghelyo ni Kristo Jesus. Tayo suti mang pasirib kanya. Kan panak nakam. Nga pudpud nung na isalakan ka. God bless.